Kasım ayın 3-ündän 7-sinä kadar Komrat devlet universitetin içindä geçer halklararası uurunda Erasmus Plus mobil proekti aftası, neredä katılêr diil sade studentlär, üüredicilär Komrat devlet universitetindän, ama musaafirlär, angıları geldilär hem dä büük bir önemli işi yapêrlar bu aftanın içindä Komrat devlet universitetin çerçevesindä. Bizimnän birliktä bu sabaa vakıdında üüredici hem dä doktorant Türkiye Respublikasından Hüseyin Kürşat Türkan, türk dili hem literatura bölümündä halk bilim, folklor, Hatay dolayınından Mustafa Kemal Universitetindän. Sizi selämneerim, hayırlı sabaalar. Hayırlı sabahlar, teşekkür ederim. Hem dä bizimnän birliktä Orhan Çiçek, türk dili hem literatura bölümündä doktorant, Denizli Pamukkale Universiteti. Sabaanız hayırlı olsun. Zaman hayır olsun. Hoş geldiniz Gagauziyaya hem dä Gagauziya radio televizion yayınına. Hoş bulduk, teşekkür ederiz. Teşekkürler. Bir aftanın içindä bulunêrsınız Komrat devlet universitetindä. Acaba bu vakıtta, bu zamanda ne soy işi geçirdiniz, ne soy davaylan siz geldiniz? Çünkü Erasmus programasına görä çalışêrsınız şindi burada bir afta. Ne işlär yaptınız, kiminnän buluştunuz? Öncelikle programa davetiniz için ben teşekkür ediyorum. Buraya Türkiye'den geldim. Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi'nde görev yapmaktayım. Doçent doktor olarak çalışıyorum. Hüseyin Kürşat Türkan. Erasmus programı kapsamında Komrat'a geldik. Komrat Devlet Üniversitesi'ne. Komrat Devlet Üniversitesi'nde öncelikle Türk Dili ve Edebiyatı bölümü başta olmak üzere TİKA tarafından yaptırılmış kütüphane ve eğitim konseptinde olan yerle ilgili arkadaşlarla ve öğrencilerle bir araya gelme fırsatı yakaladık. Bugün de üniversitenizin rektörü beyefendiyle bir araya geldik ve Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi ve Komrat Devlet Üniversitesi ile ilgili neler yapılabilir, neler yapabiliriz'i konuştuk ve yakın bir zamanda da önemli ortak çalışmaların olacağına dair bir karar vermiş olduk. Siz doktorant olarak, siz dä geldiniz bu programaya görä. Sizin davanız ne soy, siz nelär etiştirebildiniz geçirmää? Öncelikle nazik davetiniz için teşekkür ederim bu programa, böylesi programa davetiniz için. Sonrasında sizin aracılığıyla tüm Gagavuz halkına, Komrat Devlet Üniversitesi ailesine ve benim burada bulunmamı sağlayan Türkiye Ulusal Ajansı'na en içten teşekkürlerimi sunuyorum. Bu hafta Erasmus haftası ama benim gelişim 2 ay öncesine tekabül ediyor. Ben yaklaşık 2 ay, 5 gündür buradayım. Türkiye Ulusal Ajansı Erasmus programıyla geldim. Pamukkale Üniversitesi'nde Türk Dili ve Edebiyatı bölümünde doktora öğrencisiyim. Doktora tez konum da Türkiye Türkçesinde ve Gagavuz Türkçesinde şart görünümü. Araştırmamın buradaki ayağını tamamlamak için böyle bir projeyle burada bulunuyorum. Bu bağlamda da Komrat'ı, Çadırlunga'yı, Volkaneş'i ve diğer 23 köyü gezmeyi amaçladım. Yaklaşık 16-17 köy gezdim bu minvalde. Bir 8-9 köyüm kaldı geriye. Onları da tamamlayacağım. Bu küülerdä acaba nelär yaptınız, kiminnän buluştunuz, kiminnän tanıştınız? Hem dä bu gezintilär Gagauziyanın küülerinä nasıl sizin doktorant olarak da uurunuzda yardımcı olaceklar? Her bir köyde ne yaptığımı anlatmam çok uzun sürecek. O yüzden ben kısa, daha özet bir şekilde aktarayım. Burada bir derse girdim. 5 yaş grubunun bir dersine. Çocuklara Gagavuz Türkçesi öğreten bir hanımefendi, Anna Hanım. Buradan ona da selamlarımı gönderiyorum. Çocuklar Gagavuzca konuşuyor derste. Dersin bir bölümünde salata yapmak için dersi devam ettirdiler. Ve çocuklar, hani 5 yaşında çocuklar kesemeyen, doğrayamayan arkadaşına yardım etti. Yani bu yardımseverlik sizin ruhunuzda var, bizde de aynı şekilde. Hani Gagavuzları çok yardımsever bir halk olarak lanse edebilirim ben burada. Genelde yaşlı insanlarla konuşmaya özen gösterdim. Çünkü gelenekler unutuluyor yavaş yavaş. Özellikle modernleşmeyle, dijitalleşmeyle, teknolojileşmeyle mesafeler aslında yakınlaşıyormuş gibi görünse de aslında uzaklaşıyor. Geleneklerimizden kopuyoruz, uzaklaşıyoruz. Ama gelenekleri hatırlayan, canlı tutmaya çalışan yüksek yaşlı insanlar, yani yaşlı insanlarla görüşmeye gayretinde oldum. Ve geleneklerimizin kesiştiğini gözlemledim. Yani bizim hem dilimiz aynı, hem de o dili aktaran sesimizin ruhu da aynı. Yani Rusça söz dizimiyle Gagavuzca konuşuyorsunuz. Ama laflarınız çoğu Türkçe. Siz beni anlıyorsunuz, ben sizi anlıyorum. Dooru. Siz şindi açan geldiniz kompaniyaya, kimi kelimeleri rus dilindä söleyäsiniz. Rusça mı başladınız üürenmää burada? Rusça öğrenmeye başladım. Ben Gagavuz Türkçesine çalışan birinin de Rusça öğrenmesi gerektiğini savunuyorum o inancıyla. Rusça öğrenmeye başladım. İnşallah öğreneceğim. Belki burada bulunduğum süre zarfında, belki Türkiye'ye gittiğince olacak bu ama öğrenmek istiyorum. Ne kadar burada taa bulunacınız? Bir ay daha buradayım. Yaklaşık bir ay. Bu şindi Erasmus programasına mı görä siz burada bulunêrsınız? Erasmus programına göre buradayım. Kürşat bey, Komrat devlet universitetindä 5 gün içindä bulunêrsınız. Acaba universitetin üürenicileri, Türkiye üürenicileri aralarında farklı bir şey var mı? Nasıl gençlär burada gördünüz, nasıl Türkiyedä bilersiniz? Öncelikle, Orhan hocamın da az önce belirttiği gibi, bizler aynı soydan geliyoruz. Yani burada yapmış olduğum saha araştırmalarında Türk kültürünün, Oğuz kültürünün izlerini bizler burada net olarak gördük. Özellikle yaşlı insanlarla görüştüğümüzde özbeöz Türk kültürü, gelenekleri ve göreneklerinin olduğunu, misafirperverlikleriyle bunları bize kanıtlamış oldular. Öğrenci olarak da düşündüğümüzde, az önce de belirttiğim gibi aynı soydan gelmemiz, coğrafyamız neresi olursa olsun aynı kültürel kodlara sahip olduğumuzu göstermekte. İnsanların samimi olması, sıcakkanlı olması, yardımsever olması, yani burada bir yeri sorduğunuzda misafirperverliklerini her türlü, hatta kimi zaman size eşlik ederek, mihmandarlık ederek yer göstermeleri ki gerçekten Türk kültürünün, töresinin, kültürel kodlarının olduğunu bana bir kez daha gösterdi. Aslında öğrencilerimiz bağlamında, akademisyenlerimiz bağlamında da bir ayrılık yok, bir birlik var. Ben bunu net olarak buradan söylemek istiyorum. Siz kaç yıl üüretmenlik edersiniz? Ben akademiye 2012 yılında başladım. 2012 yılında başladım. Türkiye'de Giresun Üniversitesi'nde TÖMER birimiyle başladım. TÖMER, açılımı Türkçe Öğretim Merkezi'dir. Yabancı uyruklulara Türkçe öğretilir. Ama benim hemen burada da belirtmek istediğim bir konu vardır. Türk dünyasından gelen öğrencilere ben hiçbir zaman yabancı uyruklu demedim. Çünkü onlarla biz biriz, özümüz bir, ruhumuz bir, kanımız bir. Ben bunu birçok yerde de dile getirdim. Belki bir Alman öğrenci yabancı uyruklu olabilir, bir Fransız öğrenci yabancı uyruklu olabilir ama Türkiye'de Gagavuz uyruklu bir öğrenci veya bir Kırgız öğrenci, bir Kazak öğrenci yabancı uyruklu değil, benim için özbeöz misafir öğrencidir. Kendi ana vatanlarına gelmişlerdir. Biz biriz, bunu tekrar söylemek istiyorum. Biz Gagavuz Türkçesini çok net anlıyoruz. Ben bir dil hocası değilim ama bir folklorcu, halk bilimci olarak sahada görüştüğüm yaşlı insanlarla hiçbir zaman bir dil problemi yaşamadım. Söylediğim şeyleri çok net anladıklarını gördüm. Anlatılan şeyleri de çok net anladığımın altını çizmek isterim. Burada öğrencilerin özellikle kültürel bağlamda birbirlerini tanımasını ben çok önemsiyorum. Yani sadece kuru bir gramer öğretimi, kuru bir Kazak Türkçesi, Özbek Türkçesi, Azerbaycan Türkçesi ya da bir Gagavuz Türkçesinin kuru grameri değil. Onun ruhu olan kültürü ve kültürel kodları, kültürel izleri görmeniz gerekir. Mesela bugün Türkiye'den Türk dünyasına giden bir öğrenciye baktığınızda, belki Kazakistan'a gitse, Kazakistan'da Kazak Türkçesini anlamayacaktır. Veya Kırgızistan'a gitse, Kırgız Türkçesini anlamayacaktır. Ama o kişiler bir köyde bir düğünü izlediklerinde hemen size şunu söyleyeceklerdir: "Hocam, ben konuşulan dili anlamıyorum ama kültürel unsurlar, gelenekler aynı." Burada ben Hazreti Mevlana'nın bir görüşüne yer vermek istiyorum, müsaadeniz olursa. Hazreti Mevlana da şunu diyor: "Aynı dili konuşanlar değil, aynı duyguyu paylaşanlar anlaşır." Bizim duygumuz bir, ruhumuz bir, kanımız bir. Türkiye, Gagauziya folkloru. Aynı köklär var mı? O kadar çok aynı kökler var ki, bunları derlerken tüylerim diken diken oldu. Öncelikle onu söylemek isterim. Çok duygulandım. Gözlerimin dolduğu anlar oldu. Ve bu çalışmaları yaparken Türkiye'den yüksek lisans öğrencilerim, doktora öğrencilerim, lisans öğrencilerim yakinen takip ettiler. Çeşitli kamera kayıtları alarak, çeşitli gelenekleri derleyerek onlarla da paylaştım ve bu seyahatim esnasında Gagavuz gelenekleriyle ilgili çok ciddi derleme faaliyetleri oldu. Şunu net olarak söyleyelim. Bir insanın hayatında geçiş dönemi olarak adlandırabileceğimiz üç unsur vardır. Bu evrensel özellikler taşır. İnsanlar doğar, insanlar evlenebilir. Burada bir ihtimal var ama insanlar ölür. Doğmak ve ölmek, dikkat ederseniz, evrensel bir niteliktir. Dininiz, diliniz, ırkınız ne olursa olsun bunlara haiz bir yapınız olmalı. Keza bu minvalde evlenebilme bir ihtimal dahilindedir ve ben bu üç unsurla ilgili geleneksel çalışmaları yaptığımda çok net olarak söylemeliyim ki ortak çok unsurumuz var. Özellikle doğum geleneklerinde, doğum adetlerinde bir kırklama algısı. Yani bugün Anadolu'nun her yerinde biz bunu görebiliyoruz. Gagavuz özerk yerinde de, Moldova Gagavuz özerk yerinde de birçok köyde kırklama inancını gördük ve bu izi yakaladığımızda bunlar bizi daha da duygusal bir hale getirdi. Bakınız, bu gelenekler bir İngiliz'de yoktur, bir Alman'da yoktur, bir Fransız'da yoktur. Bugün bir evlilikte insanların birbirini tanıması, evlenme şekilleri ki bazı köylerde akraba evliliğinin olmadığına tanık oldum ki Anadolu'nun birçok yerinde de akraba evliliğinin olmadığı yerler vardır. Yine ölüm ritüellerinde özellikle ilk günü ve onu izleyen dokuzuncu gün, ki çok dikkatimi çeken günlerden biriydi, 20. günkü uygulama ve kırklama. Ki kırklama derken 40. günü kastediyorum aslında burada. Türkiye'de de çeşitli ritüeller, işte birinci gün, üçüncü gün, beşinci gün, yedinci gün ve 40. gün. Tabii bunların izlerini köylerde ararken burada birinci günü gördük, üçüncü günü gördük, üçten sonra bir dokuzuncu günü gördük, dokuzuncu günden sonra 20. günü ve 40. günü gördük. Buradaki gelenekler, bakınız, hiçbir dini kaynakta yazmıyor. Bunlar, geleneklerimiz dini kaynakta olacak unsurlar değildir. Burada geleneklerde bizim kültürel kodlarımız var ve biz o kültürel kodları Oğuz kültüründen almışız. Oğuz geleneğinden getirmişiz. Bugün siz hangi dine inanıyorsanız inanın ama kültürel kodlarınızda size dokuzuncu günü kutlamanız veya 20. günü kutlamanız veya Anadolu için 40. günü kutlaması hiçbir kitapta yazmıyor. Bu bizim yine aynı kültürel kodlardan, aynı kültürel menbaalardan beslendiğimizi gösteriyor. Tabii ki göçler yoluyla dünyanın çok farklı noktalarına bizler gitmişiz. Çok çok farklı yerlere gitmişiz. Bugün Türk dünyası olarak söyleyebileceğimiz, ki ben Türkistan coğrafyası demek istiyorum müsaadeniz olursa. Yani Türk'ün iskan olarak yer edindiği, yerleştiği yerler ki Moldova, Gagavuz özerk yeri de benim için bunlardan biridir. Bizim ruh coğrafyamızdır buralar. Gönül coğrafyamızdan ziyade ruh coğrafyamızdır. Ama bugün genel olarak geleneklere baktığınızda gerçekten bugün bir kırklama ritüelinin Gagavuzya'da olduğunu görmek beni son derece duygusal bir hale getirdi. Aynı gelenek Azerbaycan'da da var, Kırgızistan'da da var, Kazakistan'da da var. Bizler bu gelenekler çerçevesinde bir araya geliyoruz. Belki Kazak ve Türkiye'de yaşayan bir Türk belki Kazak Türkçesini veya Türkiye Türkçesini anlayamayacaktır ama burada ruhumuzun bir olduğunu her unsurda, evliliğinizde, doğumunuzda, ölümünüzde bunları görebiliyorsunuz. Ki bakınız, burada söylemek istediğim bir nokta daha var. Özellikle ölüm ritüelinde mesela verilen yemekler. Ve birçok gittiğim yerde ben bunları sorgulamışımdır. Acaba yemek verme kitabınızda mı yazıyor, inandığınız kitapta mı, yoksa sizin farklı bir kültürel kodunuz mu var? Dinlerin daha da öncesine gidecek olduğunuzda şamanist bir yapı, geleni misafir etme ve gelene yemek verme, yu aşı dediğimiz, ölü aşı dediğimiz bir yapıda kendisini gösteriyor. Biz hangi coğrafyaya gitmişsek gidelim, biz yu aşını gittiğimiz her yere götürmüşüz. Buraya gelmişiz, buraya taşımışız. Azerbaycan'a gitmişiz, oraya götürmüşüz. Kırgızistan'a gitmişsiniz, yu aşını oraya götürmüşsünüz ki daha bunlar gibi sayabileceğim nice unsurlar, nice halk inanışları bu coğrafyada kendisini gösteriyor. Ki çok ilginçtir. Özellikle yaşlılar bu noktada gelenekleri, onlar da benzerlikleri duyunca çok memnun oldular. Onlar da çok duygusal anlar yaşadılar. Bir örnek vermek isterim. Mesela ölümle ilgili yaptığım derlemede kendilerine yönelttiğim sorulardan biri şuydu. Bir insanın ölümünü düşündüren bir ön haberci var mı dedim. Mesela burada bir baykuşun bir eve tünemesi veya rüyada gördüğünüz bir unsuru acaba ölüm olarak nitelendirebiliyor musunuz veya yorumlayabiliyor musunuz dediğimde önce bir düşündüler. Sonra ben bir örnek anlattım. Dedim ki Anadolu'da benim yaptığım derlemelerde özellikle rüyasında, düşünde dişinin çekildiğini gören bir kişi etrafında birinin öleceğine dair bir inanış elde eder dedim. Özellikle o diş çekimi ağrılıysa yakından birinin öleceğine dair bir işaret vardır. Çok ağrı yaşamıyorsa etrafından çok üzülmeyeceği biri. Bunu duyar duymaz, "Aa," dediler. "Evet hocam, bizde de böyle bir inanış var. Rüyamızda dişinizin çekildiğini gördüğünüzde bizde de ölümle ilgili bir düşünce var." Özellikle baykuşla ilgili de olan unsuru sorduğumda mesela bir eve baykuş tünemesinin ölümün habercisi olduğunu söylediler. Tabii ki burada çeşitli gelenekler, unsurlar bizim bugün Türkistan coğrafyası olarak nitelendirebileceğimiz her yerde kendisini gösteriyor. Bizim varlığımız buna bağlı. Bizim zenginliğimiz buna bağlı. Farklı dilleri konuşuyor olabiliriz, farklı dinlere inanıyor olabiliriz ama bizi bir araya getirecek, bizi bir arada bulunduracak unsurun ben tamamıyla kültürel kodlarımız olduğunu, geleneklerimiz olduğunu düşünüyorum. Demäk, şindi eni bir açılış kendinizä deyni yaptınız burada, bizdä, ölä? Evet. Bu uurda bişey geliştireceniz mi kendi yazılarınızı yazarkana ya da, ne bileyim, bir kiyat, bekim, ne zamansa çıkaracenız, bunnarı hepsini yazacenız mı? Ne açılışlar kendiniz yapêrsınız başka memleketlerdä? Bunların hepsini yazmayı düşünüyorum. Özellikle yüksek lisans ve doktorantlarım, doktora öğrencilerim bunları heyecanla bekliyorlar Türkiye'ye dönmemi ve bu gelenekler üzerine konuştuktan sonra yaptığımız bu derlemeleri çalışma haline dönüştüreceğiz. Aslında bizler biraz da derste anlattığımız soyut duyguları buradaki yaptığımız derlemelerle daha da somut bir hale getiriyoruz. Türk dünyasındaki gelenekleri anlatırken belki insanlar dinlerken bazı şeyler soyuttur, kafasında tam böyle yer edinmiyor olabilir ama dinleyeceği ses kaydında veya göreceği videoda bir doğum ritüelinde bir kıklamanın olduğunu gördüğünde bizim insanımız aslında geleneklerin ne kadar da aynı olduğunu, birleştirici olduğunu görebiliyor. Tekrar altını çizerek söylemek istiyorum. Geleneklerimiz o kadar birbirinin aynısı ki, yani bu beni hiç şaşırtmadı, biliyor musunuz? Çünkü bizler Oğuz geleneğinden dünyaya yayıldık ve farklı noktalara gittik. Meraklı sizi seslemää, çünkü gerçektän tutunduunnan bir uurdan onu açıklama yapêrsınız, hem dä uydurmayı da yapêrsınız. Tabii ki. Angı küülerdä, neredä taa bulunabildiniz Gagauziyada? Benim bu program kapsamındaki en büyük kazanımlarımdan birisi de aslında Moldova Gagavuz özerk yerindeki köyleri gezmek oldu. Orhan hocam sağ olsun, bana eşlik etti, mihmandarlık etti ve sahada yaptığı çalışmalardan hareketle beni bazı köylere götürdü ki gittiğim köyler arasında Avdarma köyü var idi. Beşalma köyüne gittik. Kongaz'a gittik. Kongaz'da bulunma fırsatımız oldu. Ve özellikle köyde, köylük yerlerde yaşlı insanlarla biraz konuştuk, muhabbet ettik. Tabii şunu belirtelim. Küreselleşme dediğimiz, teknolojinin bu kadar hızlı geliştiği bir dünyada maalesef ki geleneklerimizden yavaş yavaş kopmaya başladık. Ve burada benim çok önemsediğim bir şey. Bugün folklor çalışmalarına, halk bilim çalışmalarına bakacak olduğunuzda ben bunları çok önemsiyorum, biliyor musunuz? Niye? Çünkü Avrupa maalesef bu tür çalışmalara bizden yüzyıllar öncesinde başladı. Çünkü geçmişle olan bağlarını koparmamak istediler. Sizler kültürel kod olarak aktarırken kendi kültürel kodunuzu aktarmak istersiniz. Bir Türk olarak ben neden bir Almanın, neden bir Fransızın veya neden bir Afrika'daki bir ülkenin kültürel kodunu evladıma aktarayım ki? Tabii ki aynı şey onlar için de geçerlidir. Bugün Almanlarla ilgili yapılan çalışmalara bakacak olduğunuzda, ki bugün folklor denildiğinde Grimm kardeşler karşımıza çıkmakta. Grimm kardeşlerin çok ciddi saha çalışması yaparak özellikle kendi kültürlerine ait başta masallar olmak üzere birçok halk inanışı, kültür ve geleneklerini derlemeleri bugün Avrupa için çok ciddi bir çalışma olmuştur. Üzülerek söyleyelim, biz bunlara maalesef çok geç başladık. Bunun hemen buradan altını çizmek isterim. Peki Avrupa bunları aktararak ne yaptı? Yeni nesillerine, yeni geleceklerine geçmişi göstererek kültürel kodlarını ve köprüleri kurdular. Bizim belki de bugün dünyanın çok farklı noktalarında olmamız tarihin bir, tarihsel bir kader diyebilirim ben buna aslında, ama şunu görmek lazım. Biz Türk dünyasındaki her bir bireye geleneklerimizin ortak olduğunu ispat etmemiz lazım, göstermemiz lazım. Burada dil bariyeri veya dil engelinden ziyade az önce belirtmiş olduğum geçiş dönemlerindeki doğum, evlilik, ölüm. Şimdi ben bu geçiş dönemleriyle ilgili, kulakları çınlasın, öğrencilerime her zaman bir soru soruyorum. Diyorum ki, sizce bu üçü arasındaki ortak özellik nedir diyorum. Yani doğum, evlilik, ölüm. Tabii ilk başta düşünüldüğünde aralarında bir ortak özellik görünmüyor. Yani diyorsunuz ki işte doğuyor, evleniyor veya evlenebiliyor ya da ölüyor. Nasıl bir ortak unsur vardır? Aslında üçü de bir insan hayatı için, nasıl belirteyim onu? Bir kırılma noktasıdır. Çünkü üçü de ayrılığı ifade eder. Ayrılığı. Doğarsınız, annenizden ayrılırsınız. Evlenirsiniz, çok alıştığınız evinizden ayrılırsınız. Ölürsünüz, çok sevdiğiniz dünyadan ayrılırsınız. Tabii burada şunu görmek lazım. Doğduğunuzda bir kültürel ortamda doğuyorsunuz. Burası çok önemli. Kültürel bir ortamda. Kültürel ortamda doğarken tabii ki gelenek, göreneklerinizle sizler var oluyorsunuz. Bugün doğunca çeşitli uygulamalar yapılıyor. Mesela burada 40. gün vaftizleme olduğunu, kiliseye götürüldüğünü gördüm. Aynı olay Anadolu'ya baktığınızda camiye götürüyor. Kazakistan'a gittiğinizde kırklama ritüeli var. Ya da çok ilginçtir. Mesela bizde alternatif tıp dediğimiz evlilik sürecinde çocuğu olmayan kişiler için halk hekimliği diyoruz. Ve burada da ben halk hekimliğinin izlerini gördüm. Ki daha da ötesine gittiğinizde bugün Oğuznamecilik geleneğinin en önemli eserlerinden biri Dede Korkut'u biz bugün baş tacı eserimiz olarak biliriz. Dede Korkut'ta dikkat ederseniz Oğuzların kültürel kodları vardır. Dede Korkut'ta biz bugün Kazak, Kırgız, Özbek, Moldova, Gagavuz özerk yerini anlamak istiyorsak aslında o hikayeleri insanımıza aktarabilmeliyiz. Bugün üzülerek söyleyelim, Dede Korkut hikayeleri son zamanlarda Anadolu sahasında, Türkiye sahasındaki bazı çalışmalarla çocuklara aktarılabiliyor. Yani bu da yine altını çizmek gerekirse çok geç kalınmış bir olay. Çünkü siz Dede Korkut'ta şamanist unsurları görebiliyorsunuz. Geleneksel olarak misafirperver olmayı, büyüğe saygı göstermeyi, küçüğü sevmeyi, annenin çok önemli bir değer olduğunu ve evlilikle ilgili neler olduğunu, ki burada hemen şunu söyleyelim, bir örnek vermek isterim evlilikle ilgili Dede Korkut'tan. Dede Korkut'ta ilk hikayede bir düğün toyundan bahsedilir. Bir düğün vardır. Ve aynı zamanda düğünden önce tabii çeşitli toylar da var. Hemen onu belirtmiş olayım. İlk etapta Beylerbeyi Han Bayındır bir toy verir. Toya gelenlerde burada çok ilginç bir olay vardır. Beyler toya gelir Oğuz geleneğinde. Oğlu olanı ak otağa oturturlar. Kızı olanı kızıl otağa oturturlar. Oğlu kızı olmayanı kara otağa oturturlar. Dede Korkut bize bunu söylüyor hikayelerde. Beyler geldi diyor, toya geldi. Oğlu olanı ak otağa, kızı olanı kızıl otağa, oğlu kızı olmayanı kara otağa oturtun diyor. Peki gelen beylerden tabii ki takdir edersiniz ki bazılarının oğlu var, bazılarının kızı var ama bazılarının oğlu ve kızı yok. Tabii burada kara otağa oturan bey tek kalınca üzülüyor ve etrafındaki kişilere baktığında mahcubiyet hissediyor. Ve orada dikkat ediniz, çok ilginç bir şey vardır. Kara otağa oturan kişiye altına kara keçe döşenir, önüne kara koyun yahnısından et getirilir ve o hikayede şunu görürüz biz. O yemeği yerse yesin, yemezse tursun gitsin, kalksın gitsin. Niye? Çünkü şunu diyor: oğlu kızı olmayanı Tanrı Teala kargayuptur, biz dahi kargarız. Yani Allah birine oğlan ve kız vermediyse Allah onu lanetlemiştir. Biz de onu sevmeyiz. Kalksın gitsin. Tabii ki biz bu hikayenin devamında ilgili beyin eve gittiğini görmekteyiz. Ve orada eşine hitabına bakacak olduğunuzda aslında her zaman şunu net olarak söylüyorum ben derslerimde. Arkadaşlar diyorum, Türk kültüründe kadın çok önemli. Çok çok önemli. Anne. Niye? Çünkü Türk kültüründe, Türk töresinde bırakın kadın erkek eşitliğini, biz kadının her zaman daha üst bir konumda olduğunu görüyoruz hikayelerde. Şimdi bu kültürel kodları aktarırken bu hikayelerin çocuklara aslında verilmesi gerekir. Yani Türk kültüründe kadın nedir? Ben onu net olarak söylemek gerekirse Moldova Gagauz özerk yerinde kadınlara çok değer verildiğini gördüm ve kadınların çalışkan olduğunu gördüm. Birçok sektörde, başta pazar olmak üzere, işte kasapların, birçok farklı sektörde kadınların iş gücünde en az erkek kadar hareketli olduklarını ve görev aldıklarını gördüm. Hemen hikayeye tekrar dönecek olduğumda hikayede eşiyle bir konuşması var. Eşine o kadar güzel hitap ediyor ki Türk töresinde kadın gerçekten önemlidir. Ve daha sonra hemen eşi şunu söylüyor. Bana diyor, kötü söz söyleme, beni üzme, beni incitme. Sen diyor, sen, dikkat ediniz, işte burayı anlatmak istiyorum aslında. Sen diyor, oğlumuz olsun istiyorsan, nerede diyor bir aç görsen doyur. Bir aç mı gördün? Doyur. Nerede bir çıplak görsen giydir. Ve diyor bir ağzı dualının diyor, ağzı dualının. Yani burada şunu gördüm. Ata kültü var. Bakınız, biz köylere gidiyoruz, gençlerle görüşmüyoruz. Yaşlılarla görüşüyoruz. Ata kültü. Bir diyor ağzı dualının diyor iste, dua talep et, dua etsin ve bir de bakınız, tepe gibi diyor et yığ, et kes. Göl gibi diyor kımız sağdır. Ve insanları diyor davet et. Davet et. Gelsinler, dua edilsin. Sen açı doyur, çıplağı giydir, yemeklerini ikram et. Allah sana diyor bir oğul verir. Ki bunu yaptıktan sonra onun çocuğu oluyor. Bakınız, bu kültürel kodlarda çok ilginçtir. İsmini vermek istemediğim bir ülke. Erasmus kapsamıyla gittim ülkeye. Farklı bir kültür ama ismini vermek istemiyorum. Bizde şöyle bir unsur vardır. Anadolu'da bugün hangi kapıya gidin, şöyle bir tıklayın. Karnım aç deyin, sizi doyururlar. Susadım deyin, size su verirler. Ki biz bunu birçok yerde Anadolu'da görüyoruz. Motorlu biri şehirleri geziyor veya köyleri geziyor. Kapıyı çalıyor yaşlı bir ihtiyar, diyor ki: "Ben susadım." Adam diyor ki: "Olmaz." Ben ilk gördüğümde şaşırdım. Dedim: "Nasıl bir Türk bu?" "Eve geleceksin," diyor. "Çay koyacağız. Sana," diyor, "börek vereceğim. Yemek yiyeceğiz, suyu da öyle iç, öyle git," diyor. Bakınız, bu misafirperverliğin çok üst seviyesinde olduğunun göstergesi. Ben aynı örneği bugün Avdarma köyünde gördüm. Teyzemiz 90 küsur yaşındaydı. O haliyle bize ikramda bulunmak istedi ve ben her defasında "Lütfen oturun" dedim. O kadar misafirperver ki, işte o Korkut Ata'nın, o Oğuznamecilik geleneğinin unsurları, kültürel kodlarını ben o teyzede gördüm. Ayakları çok zor, ağrıyor. Bastonla kadıncağız o haliyle bize çay ikram etmek, kahve ikram etmek, börek ikram etmek istedi. Ve en son ben elini öperek ayrılmak istedim. Bizde kapıya gelmek istediğini söyledi. Çok rica ettim. Dedim ki: "Siz yaşlısınız. Ben kabul ettim. Lütfen siz evinizde durun." Ne kadar dediysem de kabul etmedi. Beni kapıya kadar uğurladı ve benim gözlerim orada çok doldu. Diğer anlatacağım ülkeye gelecek olduğumda, bizde bu kadar misafirperverlik varken, kültürel kodlarımızda, bugün bakınız, dışarıda kalan bir insan gerçekten zor durumda olduğunu bilseniz, bugün bu köylerde hangi bir kapıyı çalsa ona ekmek, su verilir. Ne gerekirse de yapılır. Bugün en basitinden şu gördüğümüz çay bile. O gittiğim kültürde bir eğitim vermek için gittim. Karşınıza geçip çayı içiyor bu insan ve size ikram etmiyor. Hani içer misiniz? Size bir ikramda bulunabilir miyim? Böyle bir şey söylemiyor. He, bakınız, bu yanlış bir şey değil, kötü bir şey de değil. Ama bizim kültürel kodlarımızın ne kadar güzel olduğunu ben bu kültüre sahip olduğum için anlıyorum. Siz de programa ilk geldiğimizde merhaba dedikten sonra bizlere bir şey ikram etmek istediniz. Var olun. Bizlere çikolata getirdiniz, çay ikram ettiniz, farklı bir şeyler içip içmeyeceğimizi sordunuz. Bakınız, bu bizim aynı kültürde olduğumuzun göstergesi. Ki ben Türkiye'de de, yani tanımadığım bir insan bile kapıyı çalıp şöyle bir baktığında çay içiyorsam, tanımasam bile çaya davet ediyorum. Lütfen diyorum, buyurun bir çay içelim, probleminizi dinleyelim. Bizim bu kültürel kodlarımız çok çok önemli. Biz bunları koruyabilirsek, kayıt altına alabilirsek, bizden sonraki kuşaklara biz bunları aktarabiliriz. Bakınız, bunu Avrupa bugün çok iyi yapmış. Avrupa gerçekten bunu çok iyi yapmış. Nasıl yapmış? Bugün örnek vermek gerekirse, öğrencilerime de ben hep bu soruyu soruyorum. Diyorum ki, arkadaşlar, bir çöp, basit bir çöp. Hani ne yapıyorsunuz? İşte el kaldırıyorlar. Hocam, çöpü arıyorum, bulursam atıyorum. Peki, çöp uzak bir yerde, ne yapıyorsun? Yola atıyorum. Olmaz diyorum, bak, burada bir şey var. Mesela bugün ben Avrupa hayranı değilim, onun altını çizeyim bu ara öncelikle. Ama Avrupa'ya gittiğimde kişi çöpü çöpe atması gerektiğini biliyor. Mesela yaya geçidinde yayanın öncelikli olması gerektiğini biliyor. Ya da en önemlisi, ben burada da bunu söylemek istiyorum. Türkiye için ben bunu çok söyledim arkadaşlar. Arkadaşlar dedim, bakınız, hani kültürel kodlarınızı tanırsanız önce kendinizi seversiniz. Kendinizi severseniz karşıdaki insanı seversiniz ve sevmeyi bilirsiniz. Karşıdaki insanı severseniz ona saygı gösterme sürecini anlarsınız. Saygı gösterirsiniz. Bugün tabiat insanlar için var. Tabiatı güzelleştirmek de elimizde, tabiatı berbat bir hale getirmek de elimizde. Yani burada şunu söylemek istiyorum aslında. Bu kültürel kodlar yok olup gitmeden, tükenmeden, bitmeden kayıt altına alınmalı ve özellikle başta çocuklar ki bir Türk atasözü vardır. Der ki, ağaç yaşken eğilir. Yani bir çocuğa küçükken eğitim verebilirsin. Çocuk büyüdüğünde onun eğitimini veremezsin. Eğer biz bugün Türkistan coğrafyasında kültürel kodlarımızla bu çocuklara gerçekten bu kodları verebilirsek biz başaracağız, biz büyük olacağız. Bizim soyumuz artacak. Yani ben bunu çok önemsiyorum. O kadar çok derin fikirlär içindä açıkladınız, ani çöp olarak da, bir sıra olarak da onnarı halizdän derindän düşündüünän uydurttuunnan başka milletlerdän, taa büük fikirlär çıkêrlar üzä, taa çok açılêr. Saa olasınız, bölä bir gezinti dä yaptınız. Folklora, aaraştırmaklara, tarihimizä. Acaba bu çalışmak universitetlär arasında ilerleyecek mi sizin bakışınıza görä? Öncelikle ilerlemeli zaten. Yani öncelikle böyle bir bağlantı olmasaydı bugün Orhan Hocam da burada olmazdı, ben de burada olmazdım. Tabii ki şunu tekrar söylemek istiyorum. Benim için öncelik Türk dünyası, Türkistan coğrafyası. Bir Avrupalı için öncelik de Avrupa coğrafyasıdır. Yani bunu hiç tartışmak bile istemiyorum. Bugün Komrat Üniversitesi'nin rektörü Sayın Beyefendi ile görüştüğümüzde bu ilişkilerin güçlendirilmesi gerektiğine dair sohbette bulunduk, muhabbetler ettik. Ama hep şunu gördük. Yani birbirimize nasıl destek verebiliriz? Yani bu gerçekten beni çok etkiledi, rektör hocamızın yaklaşım tarzı. Ki ben de malumunuz olacağı üzere programın başında da Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi'nden geldiğimi belirtmiştim. Ki bizim rektörümüz Profesör Doktor Sayın Veysel Eren, ki buradan kendisine selamlarımı, hürmetlerimi de iletiyorum. Bilhassa Türk dünyası için, Türk coğrafyası için, Türkçenin konuşulduğu her yer için her zaman işbirliği yapmaya hazır bir insan ve bu konuda da çok samimi olduğunu belirtmek isterim. Bu noktada Aralık ayının ortasında her iki üniversitenin rektörlerini ve senatolarını ortak toplantı yapmak üzere, şimdiden bunu da belirtmiş olayım, online bir toplantıda ilk etapta bir araya getirip akabinde bu işbirlikleri daha da nasıl artabilir, daha da nasıl geliştirilebilir, bunun derdindeyiz. Eğer biz bunu dertlenirsek, bunu vazife edersek, inanıyorum ki bugün Türk'ün olduğu her yer daha da yücelecektir, daha da yükselecektir. Büünkü gündä Gagauziyadan da var studentlär Türkiye universitetlerindä Erasmus programasına görä çalışêrlar, var Türkiyedän dä Gagauziyada studentlerimiz. Bu proekt, bu programa acaba nesoy faydalı getirer sizin bakışınıza görä? Şimdi bu programlar gerçekten çok önemli. Çok önemli. Yani malum her yer için, gerek öğrenci, gerek akademisyen için yani desteklenme bağlamında çok çok önemli. Ben bu programlarda biraz daha hani etkin neler yapılabilir sorusunu günlerdir kendime soruyorum. Sanırım etkin olarak yapılabilecek unsurlar, yani muhakkak çok gezen mi bilir, çok okuyan mı? Bence gezmek çok önemli, okumak önemli ama gezmek çok önemli. Bazı şeyleri somut olarak görebiliyorsunuz. Şimdi ben Gagavuz gelenekleriyle ilgili bir makaleyi okuduğumda tabii ki bir fikrim olacak ama bu geleneği somut olarak gelip burada izleyebilme fırsatı, derleyebilme fırsatı yakaladığımda bu etkileşim, takdir edersiniz ki, daha da üst bir boyuta gelecektir. Burada özellikle ben buradan da çağrıda bulunmak istiyorum Türkistan coğrafyasındaki üniversitelere. Yaz sürecini çok iyi değerlendirmemiz lazım. Yaz sürecini. Niye? Çünkü takdir edersiniz ki her ülkenin üniversitelerinde öğrencilerin belirli zamanlarda yaptığı işte ders, eğitim, sınav faaliyetleri var. Yani bugün, yani Türkiye için de konuşalım, buralar için veya Kırgız, Kazak için de. Yani üniversitedeki bir öğrenci veya bir akademisyen, hani eğitim vermek gerekiyor. En basitinden benden örnek alın. Ben işte hafta sonu döneceğim, pazartesi üniversitede sınavlarım var. Hani gönül ister ki burada daha fazla kalayım, daha fazla derleme yapayım ama takdir edersiniz ki dönem içlerinde bu hareketlilik biraz daha kısıtlı oluyor. Hani bugün yazın birçok üniversitenin malumunuz olacağı üzere tatil olduğunu, daha rahat bir yapıda olduğunu bizler biliyoruz. Yani gönül isterdi ki bu yaz okulları her yıl iki tane Türkistan coğrafyasından üniversite üstlense ve farklı Türk dünyasından öğrencileri davet etseler. Tabii onların konaklamaları, malumunuz olacağı üzere, öğrenci yurtları yazın da müsait olduğu için orada onları konaklatabilirler. Ve acaba burada bir Gagavuz bir öğrenci mesela bir Türkiye ile ilgili soyut olarak ne düşünürken geldikten sonra oraları gezip, o kültürü görüp, o misafirperverliği görüp ne tür benzerliklerin olduğunu net olarak görse, Belki de orada yaz okulunda, örnek veriyorum, üstlenici üniversiteler hangisi veya hangileri ise, örnek verelim, hani Hatay olsun, Mustafa Kemal Üniversitesi olarak biz üstlenmiş olalım bunu. Geldiklerinde sadece bir dil duyması değil, yani dil öğrenimi değil, kültürel aktarımı anlatabilme unsuru çok önemli, biliyor musunuz? Yani bugün Azerbaycan'dan gelen öğrencileri alıp bir Türk düğününe götürseniz veya bir ölüm ritüeline götürseniz veya "Hadi arkadaşlar, gelin, bir doğum var, kırklama yapılacak" dediğinizde ne kadar da etkili olur, biliyor musunuz? Oradaki insanlarla etkileşim, onu gözlemleme, konuşulan dili anlamaları, o ruhun benzer olduğunu görebilmeleri çok çok önemli. Bu hem praktika, bu hem o ne var nicä kendi içindä belli etsinnär. Bulunduk orada, gördük bunu. Bir uydurma yapsınnar, sizin sözlerinizdän dä görä. Hem dä burada hem dil konuşmak, insanı tanışmak, genä bir kultura, bir folklor tarafı da genä bir açıklamak olacek. Dooru işlär söleersiniz. Sizin bakışınıza görä, taa nicä var nicä studentleri, universitet üürencilerini bilgilerini kaldırmaa ya da merak etmää onnarı, kendi dilini üürensinnär, kendi halkın tarihini üürensinnär, literaturasını üürensinnär, edebiyatı. Ne merak var nicä çekmää gençlerimizdä, ki gerçektän sizin gibi dä, Orhan, çekilsinnär üüretmennik zanaatına. Hem dä geldiinä dä bir yabancı ülkeyä, korkmasınnar gitmää bir küüyä mi, bir insannan yabancı buluşmaa, ama nesoy almaa haberi, ki onu sora kendi işindä, doktorant işindä mi bunnarı göstermää. Nicä lääzım meraklandırmaa büün gençleri gitsinnär üüretmennik zanaatına? Şimdi bu noktada şunu söyleyebilirim tespitlerim arasında. Tarihçiler güzel bir ifade kullanıyor. Diyor ki, geçmişi unutursanız, geçmişle bağınız olmaz ise geleceğin bir anlamı yok diyorlar. Yani geçmişle gelecek arasında bir köprü kurabilmelisiniz. Bu çok çok önemli. Ben bunu çok önemsiyorum. Bugün tarihini bilmeyen bir millet farklı birinin tarihini öğrenir ve onu kendi tarihi olarak düşünür. Veya kültürel kodlarını bilmeyen bir millet farklı milletlerin kültürel kodlarını öğrenir. Köleleşir aslında, net olarak bunu söyleyelim. Bizler malumunuz olacağı üzere Orta Asya'da tarih sahnesine çıktığımızda bizler her zaman kendimize yeni yurt aramışız, yeni yurtlar edinmek istemişiz. Tarih sahnesinde çok eskiden beri varız. Bugün bizim ilk yazılı belgelerimiz 6. yüzyılın sonu, 7. yüzyılın başına dayanıyor. Bugün acaba ben sormak istiyorum, süper güç olarak görülen devletlerin birçoğu, acaba 200 yıl önceye gidildiğinde, 300 yıl önceye gidildiğinde veya 500 yıl önceye gidildiğinde aslında birçok genç arkadaşın aklında olan o süper güç devletlerin hiçbiri tarih sahnesinde yoktu. Bugün siz köklü bir geçmişe sahipsiniz ve yazılı belgeleriniz, ki Orhan Hocam da muhakkak katılacaktır. Bugün bir yazının kullanılması gerçekten ciddi bir gelişmişliği gösterir. Biz 7. yüzyıldan itibaren yazıyı kullanmışız. Orhun kitabeleri, ki Moğolistan'dadır, Orhon Selanga ırmaklarının orası, vadisinde yer alır. Orada yine bizim kültürel kodlarımız net olarak yazmakta. Net olarak yazmakta. Yani bugün ilk ifadeyi ben kullanmak isterim. Şunu diyor: "Tengri tek, Tengridä bolmuş Türk Bilge Kaan." Yani Tanrı gibi diyor, gökte olmuş Türk Bilge Kaan. Burada aslında yöneticilerin vasıfları, Tanrı tarafından belki hani Tanrı'nın inayetiyle gönderildiği algı var. Bugün bakınız, Türk dünyasına gittiğinizde, Türkistan coğrafyasına gittiğinizde ne var biliyor musunuz? Yöneticilere karşı bir saygı vardır. Yani bir üst düzey biriyle görüştüğünüzde ona karşı bir kültürel kodunuz vardır. Ama bakınız, bugün farklı bir Avrupa ülkesine gidin. Hani yönetici adam bisikletle mesela iş yerine gidiyor. Veya bir bakana bakıyorsunuz, ufacık bir aracı var. Hani herhangi bir çevirme yok. İşte bu bizim zaten kültürel olarak ayrıldığımızı gösteriyor. Bakınız, bir örnek daha vermek istiyorum kültürel kodlarımızdan. Bayrak bizler için çok önemli, değil mi? Bayrak çok çok önemli. Lütfen bu söyleyeceklerim siyasi olarak algılanmasın ama mesela bugün Avrupa'da yapılan toplantılarda devlet yöneticileri, malumunuz olacağı üzere, işte nerede duracaksa bayrakları yere koyuluyor. Birçok ülke gidiyor, bayrağının üzerine basıyor mesela. Bizdeki kültürel kod nedir? Bakın, bugün Türk dünyasına bakın. Hemen ne yapıyorlar? Eğiliyor, o bayrağı alıyor, katlıyor ve cebinin içine koyuyor. Bakınız, bu bizim ortak kültürel kodlarımızda olduğumuzun bir göstergesi. Malumunuz olacağı üzere Avrupa'da ressamlar para karşılığında yerlere bayrak çiziyorlar. Mesela örnek veriyorum, Hindistan bayrağı veya farklı bir ülke. Ama Avrupa'da bugün hemen hemen gitmediğim nokta kalmadı. Size bir şey söylemek istiyorum. Ben bir Türk bayrağı veya Türk dünyasının bir bayrağını hiçbir zaman yerde görmedim. Hiçbir zaman yerde görmedim. Kimsenin de çizdireceğini tahmin etmiyorum zaten. Bizim kültürel kodlarımızda işte bu Tengri Tek derken hani yükseklik bizde her zaman önemli. Bugün ben köydeki yaptığım çalışmalarda ölümü anlatınca 40. gün ruhun yukarıya gittiğini bana söylüyor. Neden yerin altını göstermiyor veya neden yeryüzünü göstermiyor? Bakınız, bu bizim kültürel kodumuz. Çünkü bizim Tanrı algımız gökte. Tanrı yerin altında değil veya Tanrı yeryüzünde değil. Burada bu uygulamalar, bu unsurların ben çok çok önem arz ettiğini söylemek istiyorum. Hani nereden geldik? Toparlamak gerekirse öğrenciler arasındaki bu etkileşim, az önce de belirtmiş olduğum gibi ilk başta kültürel olarak anlatılmalı. Bakınız, Avrupa'ya bugün gittiğinizde Avrupa dilini öğretirken geleneklerini anlatıyor. Mesela yıl içerisinde kutlanılan çeşitli unsurlar var. Geleneklerini anlatıyor. Yani bizim de bunu yapmamız lazım. Yani dışarıdan gelen yabancı uyruklu ama Türk coğrafyasıysa, Türkistan coğrafyasından geliyorsa misafir öğrenci baş tacı. Bunun altını tekrar çizmek istiyorum. Neden onları bir düğünümüze götürmeyelim? Neden bir kına gecesini görmesinler? Neden bu benzerlikleri algılamasınlar? Ya sadece dil mi öğretelim? Sadece işte bunu bu şekilde, bu değil. O kültürel kodları öğrendikçe inanın ki o dili daha rahat öğreniyorlar. Onun ruhunu üzerlerine alıyorlar ve yabancı biri olmadığını orada net anlıyor zaten. Yani ben buraya geldiğimde Moldova Gagavuz özerk yerine geldim. Hiç de garipsemedim. Çünkü hanımefendilerin baş bağlama stilleri bile Anadolu insanının aynısı. Anadolu'daki annelerimiz başını nasıl bağlıyorsa, ne giyiyorsa üstüne, Avdarma'da gördüğüm nene de aynı şekilde giyinmişti. Yaklaşım tarzı, bunlar çok çok önemli. Bizim bunları kaybetmememiz lazım. Eğer biz bunları kaybedersek, üzülerek söyleyelim, çok farklı bir mecraya evriliriz. Ben Türk kültürünün izlerini burada gördüm. Ben o duygularla döneceğim. Burada yapmış olduğum çalışmalarla ilgili benzerliklerimizin ne kadar çok olduğunu, o duyguyla, o muhabbetle ülkeme döneceğim. Ben aslında burada yabancı bir ülkede değilim. Bunun tekrar altını çizeyim. Moldova Gagavuz Özerk Cumhuriyeti benim sanki ruhumun olduğu bir yerdi. Ben yıllardır buraya gelmek istiyordum ama bugüne nasip oldu. Buradan gerçekten çok güzel duygularla döneceğiz. Çok hisli duygularla döneceğiz. Yani Türk kültürünü çok uzak noktalarda da görmek ne kadar insanı mutlu ediyor. Benim bu noktada son sözüm, birliğimiz daim olsun, Türk'ün sayısı artsın, Allah Türk'ü korusun, Allah Türk'ü yüceltsin, Tanrı Türk'e yar olsun. Buraya bir daha geleceğim, gelmeye çalışacağım. Tekrar bu insanlarla görüşeceğim. Sizden dileğim, isteğim ve bütün Gagavuz halkına, dilinizi kaybetmeyin, dilinize sahip çıkın. Burada en çok dikkat ettiğim şey konuşur oranı. Yani hiç tanımadığım insanlara, 5 yaşından 70 yaşına kadar her gördüğüm insana "Gagavuzca lafeder misin?" diye sorduğumda birçoğunun "Lafederim" dediğine şahit oldum. Ama bazı gençlerin ya da çocukların bu dili hiç konuşmadığını, lafetmediğini, "Русский" diye cevapladığını şahit oldum. Dilinize sahip çıkın. Gagavuz dili, Türk dili, aynı dil. Dilimiz çok zengin bir dil. Birçok felsefede birçok aydın. Yeter ki kökümüzü, dilimizi iyi bilelim, iyi tanıyalım. Bir de Gagauz Türklerinin, Gagavuzların daha doğrusu, Dionis Tanasoğlu mesela yazmış Uzun Kervan romanında. Uzun uzun "Annat be, babu dedu" diye soruyor torunu. Dede de anlatıyor. Kim olduğumuzu bilirsek, ne konuştuğumuzu bilirsek bence Türk ırkının sırtı yere gelmez. Birlik olursak güçlü oluruz. Saa olun, bölä gözäl dilemeklärlän, annatmaklarlan hem dä danışmaklarlan biz başardêrız kendi programamızı. Bizimnän birliktäydi bu sabaa vakıdından musaafirlerimiz Türkiye Respublikasından saygılı Hüseyin Kürşat Türkkan, türk dili hem literatura bölümündä halk bilim, folklor, Hatay dolayınından Mustafa Kemal Universitetindän, hem bizimnän birliktäydi bu sabaa vakıdında Orhan Çiçek, türk dili hem literatura bölümündä doktorant, Denizli Pamukkale Universitetindän. Musaafirlerimizi geçireriz, kalın bizimnän.